Tervist, mina olen Illar Kohvinavalt ja täna on reede, 18. oktoober, aasta on 2019. Ilm on selline niiske, sajab uduvihma kergelt, soe ja loodus on ilus. Aga ilus ei ole järgnev jutt, mida ma rääkida tahan. Nimelt, ma ei oska öelda, kuidas ma nüüd seda sõnastaksin, sest eile, kui ma ühte kirja lugesin, siis nii-öelda vererõhk tõusis lakke. Et alustaksin siis sellega, et see Tori vallavalitsus, kes on sükene idioot, jällegi, kes on sõlminud lepingu mingisuguse Ragn-Sellsiga ja siis teevad selliseid asju ja sõnaga, et kui inimene vabatahtlikult Ragn-Sellsiga prügiveolepingut ei sõlmi, siis nii-öelda automaatselt liidavad kõik inimesed selle liikmeks selleks, et neilt raha välja pressida, sõna otseses mõttes pressida. Sellepärast, et iga inimese oma vaba valik on see, kellega ta liitub ja kellega ta ei liitu sõnaga. Ja minu eesmärk on alati olnud see, et igas külas peab olema taaskasutusorganisatsiooni poolt pandud prügikonteiner, kuhu saavad inimesed pakendijäätmed panna, sellepärast et pakendijäätmed on juba ette ära makstud see prügivedu ja sõnaga inimestel siis, kui nad ostavad poest kaupa. Et mitu korda siis peavad inimesed sõnaga lüpstud saama, et nende seda pakendijäätmede prügi ära viia. Ja prügi on teatavasti vääriline selline tooraine või kaup, millega saavad ärikad oma äri edasi teha. Aga siis juhtus selline asi, et kuna mina ei liitunud selle Ragn-Sellsiga ja siis ma sõimasin neid seda Ragn-Sellsiga igal poole sõnaga, siis nad jätsid mu rahule, aga eile saabus mu postkasti Julianos Inkasso poolt võlanõue ja kohe seda teile näitan. Niisiis, Julianos Inkasso teade. Käesolega teatame, et teil on tasumata Ragn-Selts võlanõue 36,31 €. Palume võlanõue tasuda hiljemalt 24.10.2019 Julianos Inkasso OÜ arveldusarvele. Nii, ja kes need väljapressijad siis on? Väljapressijateks Julianos Inkasso firmast on Andres Kuuse, võtmekliendihaldur, Oliver Markvart, juhataja, Mihkel Veskimägi, müügidirektor, Margu Saule, finantsjuht ja Ülar, mis asi ta ongi, Maapalu grupi juhataja. Et siis sellises Eesti Vabariigis, maffiariigis on siis selline asi, et on mingisugune Julianos Inkasso firma, kellele suunatakse nii-öelda inimesed, kes ei ole absoluutselt jälle võlglased ja sõnaga, ja võlglased selles mõttes, et kui sa ei ole kellegagi lepingut teinud, siis sul ei ole ka kellegile vaja maksta mitte midagi. Minul on 2 lepingut sõlmitud. Üks on Eesti Energiaga ja iga kuu saadetakse mulle Eesti Energia poolt arve ja selle ma tasun kohe sealt ära, nii kui arve tuleb. Ja sama on ka internetiga, et mul on mobiilne internet ja siis alati tasun ka selle ära, nii et minul ei kellegi ees ei ole mitte mingisugust võlgnevust. Aga et see mingisugune Ragn-Selts, üks trämps firma sõnaga, kes tahab peksta igalt kodanikult raha välja sõnaga, kui sa ei ole ka selle rämpsfirma klient sõnaga. Et sa ei taha ta teenust kasutada, sul ei ole ta prügikonteinerit, ega sa ei võta teda vastu sõnaga, see on minu vaba valik, kas ma teen koostööd või ei tee koostööd, kas ma hoian seda prügi omal kodus, kui Toris Sitare vallavalitsus ei saa seda tehtud, et jälle igasse külla panna see prügikonteiner, et rahvas saaks tasuta prügi ära anda. Et Tori vallavalitsus on umbusaldust saada eesotsas Lauri Luuriga, kes on süksed jobud ja juhmid sõnaga, kes ei suuda rahva eest seista. Mitte midagi nad ei tee. Lauri Luur näiteks tahtis kandideerida kangesti Riigikogusse, sest seda Tori vallavalitsuses vallavanemast on tal juba Siiber, sõnaga tahab aga edasi türgida poisikene, kes millegagi hakkama ei saa. Ja see on vallavalitsus Toris. Häbi võiks olla. Ja süksed raisad, närakad tulevad, mind austad inimest tahavad võlgnikuks teha, et mina olen jälle mingisuguse kuradi rämpsfirmale võlgnik. Kas nad saavad selle Ragn-Sellsi jälle sellest rahadest, mis rahvalt välja pressitakse, saavad ka kasumit, et ka mingisugust katluse rahad Riigikogule või kuskile. Kuidas see maffia Eesti Vabariigis käib? Kuidas saab aus inimene ennast kaitsta sellise kuradi värdjate eest? Kas tuleb tõesti hankida tulirelv, hakata laskma maha neid või? Kas sellele läheb Eesti Vabariigi seadused välja?
et kui sul seda raha ei ole, et võimekad advokaati omale palgata, ühesõnaga, et sa saad võidu ja samas, kui sa võitu ei saagi, et need seadused on ju siuksed sitased, ühesõnaga, et ütlen, et muud ei ole võimalus, kui tuleb hakata lihtsalt oma kohut nendega olema. Kui see mafia need rahul jätas, tuleb hakata mafiat ennast maha laskma, ühesõnaga. Mina muud võimalust siin ei leia, ühesõnaga, kui see Eesti Vabariigi sitane elu on nii sitaseks juba läinud, et hakkavad ausad inimesi hakkavad tülitama mingisuguse võlanõuetega, kui sa ei ole milleski süüdi, milleski üle võlgu, nemad tulevad mingisuguse Julianus Inkasso firmaga tulevad sult raha välja petma. Et no ma ei tea, millega see asi lõpeb, aga mina raha ei maksa, kliendiks ma ka ei hakka. Nii et vaatame, kes kellele ära teeb nüüd. Nii ütlen mina Illar Kohvinavalt.